Nes I ddewis wneud y gyrfa hon oherwydd fel o'n i'n joio mynd i'r gampfa yn unan a ni jyst yn meddwl fi'n teimlo mor hapus bydde fe'n neis gweld pobl eraill hefyd yn cael yr un hapusrwydd a fi'n cael a fi'n gwybod bod rai pobl yn ffindio fe'n anodd mynd i'r gampfa a jyst annog nhw ymlaen i wneud yr un peth a gael yr un boddhad fi'n cael. Yn y bore fel arfer, fi'n gwneud sesiynau cadw'n heini gyda grŵp mawr a wedyn ni yn y prynhawn byddai'n mynd allan a wneud hyfforddi pobl yn personol wedyn ni a wedyn ni gyda'r nos byddwn ni'n mynd nôl i'r gampfa a wedyn ni fi'n gwneud mwy o sesiynau cadw'n heini fel grŵp mawr. Yn y gampfa, beth sy'n hyfryd yw chi'n gweld pob mathau o gwahanol bobl a mae pawb yn wahanol a maen nhw yna i mwynhau, i cymdeithasu a i gwella eu ffordd maen nhw'n teimlo amdano'u hunain. Yn sesiwn, beth sy'n bwysig yw bod chi'n annog y pobl i wneud y gorau y gallen nhw. A weithiau mae rai pobl yn teimlo yn annifyr, maen nhw ddim yn teimlo yn comfy. Felly, beth sy'n bwysig yw bod chi'n gwneud nhw teimlo mor hapus a maen nhw'n gallu. Os ych chi'n gyfforddus, maen nhw'n teimlo'n gyfforddus fyd. Rhowch y personoliaeth ato nhw, gwenwch a anogwch nhw pob tro. Y peth gorau am y swydd yw bod yn swydd ble chi gallu mwynhau, mae fe'n hyblyg dros ben. Chi gallu gweithio am chi eich hunain neu mewn yn y gampfa. Chi gallu gweithio allan yn yr awyr iach a chi'n gweld y boddhad, chi'n rhoi y boddhad i'r pobl. Mae'n hyfryd gweld y pobl yn cael yr un teimlad a chi'n cael pryd chi'n cadw'n heini. Top tips, byddwch chi eich hunain, byddwch yn hapus a nogwch ar pob eiliad sy'n bosib a byddwch yn gyfforddus gyda'r cleient. Dyna be maen nhw moyn yw i teimlo yn gyfforddus. Os ych chi'n gyfforddus, os ych chi'n hapus, mae hwnna wedyn ni yn mynd draw at y cleient a maen nhw'n teimlo fel bod nhw wedi cael sesiwn arbennig o dda.